Uy, ayaw. Ayaw ba kung Jolene? Ayaw. Ayaw ko ni Jolene. Ayaw. Hindi ka. This guy stole a wealthy man's wallet, only to place it on the ground and say, "Hey, you dropped this." The rich man handed him Oh, Dada! as a reward for his honesty. But then the thief turned around and gave the cash to a bank woman behind him. Turns out the Dada! he could go any in 15 seconds. Every night, he would break into wealthy homes, not to steal, but to leave his signature graffiti art. Over time, he gained 3 million TikTok followers. One night, he targeted the local chief judge's house. But inside, he found bizarre props and shelves of children's photos. Something's off here, he thought. Then he noticed light under a closet, a hidden room, peering through the keyhole. Papaping, talalendo. Everybody in the Sigma boys, Kasta and the running, Kasta from Brandy boys. Balloon. Ah! And a lava. Chair. Steve fried chicken here. Oh, bad chicken. Oh. Barbabo. Bali ka ang bala po. Corn, grapes, carrots, ampalaya, strawberry. Ayan lagi si Dimas mo dyan. Mom. Tuwad ka. Tuwad ka. Ano ta na siya sana? Bird. Say talala talala. Ano? Si bombardiro krokodilo. Ala, ano si? Look. Tup. Ala, si Banda Nini Banana. Ala, si Bulika ang patapo. Si Bulika ang patapo. Ala, si Marina Cappuccino. Uyang niya, si Cappuccino Assassino. Ala, si Lalila, si Cactus. Nasitip pa. Si Ikaw Cactus. di ba na ingana patanong kay ma'am ingana mi tubag? Bird. Ha? Ay. Bird. Ingana mo tubag kay ma'am? Ala, si Tuptupip. Ano, si Bombardiro. Si Crocodile kay si Bombardiro Crocodilo. Ala, si Prr Patapin. Ala, si Prr
Sumagangit ka ni ma'am nimo pag nga na may tubag ba? La! Si Bulikang bala po! Ala, si Barry nagpapichay na! Balita ko naman! Sumagangit ka ni ma'am nimo nga na may tubag kay ma'am. Apa lang? Ay, ma'am, matulog po. Ah, nakatulog ko. Uy, ba? Ilag! Ay, ilag ko! Ilag! Ah, matulog ba? Tama-tama lang kaya matulog ko. Ay, pamaka ka. Kasi kita, bunalan ako ng babali mo kasi pamaka. Abi, abi. Ay, matulog ko. Sabot ba? Tama ba? Pagligo na dito. Bala ka lang. Ligo na dito. Bako! Maghiklog! Ano? Bako na iklog! Kuya ba? Bagiklog! Baglubot! Baghiklog! Baglubot! Bagiklog! Banda. Bababino ko pupilo ko. Bardiro ko dilo! Dili man ko bad! Dili man ko bad! Ganda gabi. Ganda na to. Talalala, talala, bombardiro, kokodil, siyambadini, banana. Look, ma'am, pang kapi may magit. Yung ano mo, nagigta sa tuyan. Pang, ma'am, matanong niyo sa tuyan. Ma'am. Okay. Lili, lalila. Lili, lalila, umbadira, kokodil, siyambadini, banana. Tum-tum-tum sa talalero, talala. Talalero, talala, umbadira, kokodil.